Assalamu alaikum. Añí onorár bái Harun RJ. Aziya eggúa onoráre noiya vlog loiyóre sinno gorá diyum. E vlog kúa continuously solat táibo Zita TV r torfóttun. Vlog ibár mazé añára zanibólla kucíc goijjum de, uggúa Rohingyar fottí dinor zindigi, uggúa Rohingya hoçé táke, hítara keéngorí hamaiyóre háfiya goré, ar hítarattú ocúk bicúk óile dabai ocúk hoçé zaiyóre goré, Rohingyar gura gura fuain ókkole elóm, Arobi elóm óile hoó, ar Moga elóm óile hoó, iín keéngorí foré, iín añára beggín zanibólla kucíc goijjum. Tóile añára ehón uggúa Rohingya kemfor vlog or mazé añí foóñici goi. Eçé añára uggúa Rohingya maincóttu fusár goijjum de, ibáye fottí dinor zindigi keéngorí haça, hoçé táke, keéngorí solafira goré enna. Añára onor loi kissú, one fottí din keéngorí zindigi guzaró kemfor mazé, yíanor babote kissú hotá hoitó sair. Accá, tóile tuñí Rohingya kemfor zindigi gorór hísafe, ji, ji, Rohingya hísafe onottú ki documents fottor asé? Asé de ehón, añáráre data diyé, tarfore ar ekkán smart card diyé, ar uggúa hospitalor uggúa book diyé, mani ocúd daru sura forer óile zaiyóre mani hospitalottu zai sórai goi. Data hoó de yían loiyóre one ki fo de? Data hoó de yían loi ki gorí faro de? Data hoó de yían loiyóre time time mace mace zaiyóre sol surai fari. Ji. Hotá ocúd tocúd loi forer óile data yíanor fóti loi zaileyó farir, gas sura forer, gas surai farir. Tarfore mani yían surai turai górot mazé aini raká fore. Accá, e document iín faiyóre tuáñr freedom hoddúr, hoddúr lorasora gorí faro sobut iín daháiyóre? Baáre, baáre honó kessú lorasora gorí no farir. Ehón mani kemfor bútore iín has de de, mani kemfor bútore, kemfor baáre honó has no de. Accá, tóile tuáñr document iín loiyóre cúdu kemfor bútore daháile mottor tuáñra lorasora gorí faro de. Ji, ji, ji. Baáre kúla honó facility nái? Nái, nái. Accá. De iín sona yían ar data nái, há? Ji. Te yíano lage sol sura biccót. Accá. Yíano lage, e tiniyan lage ya. Accá. Yían óilde tuáñr data. Smart card yían. Accá, smart card. Ji. Yar bade yían ói food card buli hoór ítara, yían óilde SIM card. Ji, ji. Yar bade yían óilde tuáñr family data. Data. Toi yían kiyá? Yían sol surate gile, sol surar mani, yíanottú ekkán hagos, yían entu computer ottu bair gorí de de, ítara sol surar fore, yían át gorí liya fore añárattú. Accá. Toi refugee hísafe tuáñre mace ekzonolla ration hodún de UNHCR ottún? Há, añáráre ehón ration de de 1000or uore, ek mace 1000or uore gorí de, mani 1000or uore hodún? Mani 40 tiya, 60 tiya, 1040 tiya. 1040 tiya, 60 tiya er bútore táke diya Bangla tiya. Accá. Ek mace. Toi inor mazé soil de de añáráre ek mace 13 kezi ekzonor fisi. Te añárar family mazé mani fañs zon así. Accá, accá. Fañs zon mani, ekzonore soil de de 13 kezi gorí ere. Baki tiya gín loiyóre tuñí bazar sazar mani oinno bazar sazar gorí. Tuáñr ham horosor babote kissú hoó na? Ham horos ehón ere kemfor bútore faileyó gorir, no faileyó no gorir. Ete asolotor mazé añí uggúa garir driver. Ehón hono ere Bangladecor mazé añára Bormar manúic hísafe Bangladecot hono gari solai no farir, license nái. Ji. Te hotá kemfor mazé zodi hono ham horos neille hoile gorir. Ene kemfor mazé tuñí ki ham gorí faro, ki ham goró? Kemfor mazé gorir de mani ere drainor ham neille. Accá, accá. Tarfore ACF ottún ham ókkol nelai diye, WFP ottún ham ókkol nelai diye. In gorir faile, faile gorir. Zettunor mazé ziyanottú dhak fo, yían goró. Yían gorí di. Accá, accá. Accá, no faile górot mazé boi táka fore. Accá, accá, accá. Ehón añára ze báiyolla hotá hoiyí, ibár gór óilde yían. Fottí uggúa Rohingyattún endilla ekkán gór asé diriya. Ibár gór óilde dui fuli. Yían óilde átina hoiyóre zana za. Yíanor mazé íbaye fuain cúain raké. Baade kula arekkán asé. Zeçé niki híba loiyóre, híbar bou loiyóre táke. Yar baade eçé arekkán gura mikká oula asé. Oula yíanor mazé hétara, íbar bouwe fuain cúaindolla ar híballa radá bará goré. Toi onora sai buzí faror. Onora de deikkó, uggúa Rohingya kemfor mazé hon hálotot asé de ennan, íbar gór hondilla, íba keéngorí táke, íba keéngorí ham ennan. Saitó saile Rohingya ziín niki táker gór innin beci cúñço, taráttu tákite beci muckil ór, e hálotor mazé itará 5-6 bosór zindigi háçi de félaiye. Zeçé niki no fuain cúndor gorí táibolla zaga nái, no maa baf cúndor gorí táibolla zaga nái. Tará cúndor gorí fonná foribólla zaga nái. Añár fisóttu dekódde, yián óilde Turkish hospital, ziyán óilde kemfor mazé ekkán dhoóñr hospitalor bútottún. Rohingya ókkolóttu ze niki guragara biyaram ókkol, iínor dabai yiánot aiyóre goré. Zendilla niki feñth koóñrani asé, hañcani asé, gaa lamani asé, endilla endilla biyaram ókkolór dabai goré. Añára zeddúr zani faijjí, ziín niki dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol asé, sipú, feçot fattór, kensar biyaram, endilla biyaram ókkolór dabai eçé diya nozá. Yiánoré aró sáf gorí zanibálla bóliyeré añára hoóggúa maincór loi hotá hoibálla bóli kucíc goríyum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Mami, gom asó né? Gom así, alhamdulillah. Onottú añí fusár goittó saidde ze, onorattún ocúk bicúk óile kempot tágonor zoriya, ji, hospitalor mazé, kempor hospitalor mazé ode eçé, ji, hondilla hondilla biyaramor dabai goré, onoráre hondilla hondilla dabai de? Zendilla biya ocúk ói, endilla biyaramor dabai de, gom gom dabai de. Ji, zendilla niki? Zendilla biyaram ói, héndilla héndilla dabai de. Ziyán ocúk ói yíanor dabai de, bála yó fai, gom ó fai. Endilla niki gazor? Gazor óile de, hañcani, hañcani, hono kessú galami. Báñgile dabai goré né eçé? Goré ze. Accá, báñgile goré, galamani dabai goré, diarrhea dabai goré, beggún goré. Toi dhoóñr dhoóñr ocúk óile zendilla niki fattór, kensar, endilla ínor dabai goille, ínor dabai de no de. Ínor dabai óile tiañ foicá táile baáttu gorí, no táile gorí no fari. Endilla somosya. Te eçé aiyóre, alhamdulillah, cúñço cóore ziín biyaram ókkol asé, iínolla faida ó, ar endilla át báinge, théng báinge, te iínor de asé eçé ki soler, ceba soler, iín faida ó, kintu ziín dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol asé, de asé iínor eçé, iínor dabai goríbolla eçé honó bebosta nái. Mesalor torore sipú asé ya, eçé sipú loi duk de beca beci manúic ókkol asé, ziíne halar joncis hoóriya. Te iínoré baáttu dabai gorá óile prai lak der lakor uore, kessú to 2 lakor uore ki ói zagói, hóros ói zagói. Maincé tiañ iín zurai no faranor zoriya, maincé biyaram loi beca beci ki far, hocto far. Endilla de asé fattór óiye feçor modé, endilla kensar óiye, iínor de asé eçé dabai goríbolla honó kina bebosta nái. Te ei hísabe maincé endilla biyaram loiyaré beca beci manúic ókkol ki far, hocto far. Uggúa duwá Rohingya maa boin loi hotá hoiyóre añára yián zani faijjí de, zetarár kempot tágonor zoriya Rohingya ókkolóttu ziín niki guragara biyaram ókkol, zendilla gazor asé, hañcani asé, galamani asé, iínor dabai ocúk to itará kempor ziín niki hospital asé, iínor mazé zaiyóre fa. Ar ziín niki dhoóñr dhoóñr biyaram asé, like kensar asé, kinnit fattór asé, feçot fattór asé, endilla bicí dhoóñr dhoóñr biyaram, sipú asé, iínor dabai kempor honó hospitalor mazé itará no fa, ar itará iín provide ó no goré. Hétolla bóli manúic yián loi bicí dukkót asé, aijjó dhoóñr dhoóñr biyaramor itará honómikká dabai no fa. Yar baade añára ehón zaniyum de Rohingyar fuainde elóm keéngorí forer. Añára honókkan iskúlot, modorasár mazé zaiyóre kessú manúic ókkolóttu, ustad ókkolóttu sual goríbolla bóli zanibólla kucíc goríyum. Tóile añára ehón ekkán Rohingya fuainde iskúlot fonná foré de endilla ekkán iskúlot foóñsi gái, héçe zaiyóre fuainde keéngorí fonná foré de, ar mastore ítarare ki ki forá de, mastorottú zanibólla añára kucíc goríyum. Onora añárar fúañti aiyó. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum, mastor. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó né? Alhamdulillah, Allah taala bála raikké. Añí onottú ekkán baiththá mikká hotá zainto saiyum de, yián óilde, añárar Rohingya fuainde eçé aiyóre fonná foré, hon kelasóttu óite cúru gorí foré ar hoddúr foijjonto foribár mouka asé? Eçé añárar Rohingya fuainde accíl fonná foredde KG ttú lóti grade 9 foijjonto, ehón fonná forafori running or mazé solér. Tóile KG ttú lóti grade 9 foijjonto fonná foribár añárar Rohingya fuaindólla facility asé, eddúr foijjonto fonná forafori asé. Accá, yar baade grade 9 or uore zodi añárattú fonná foribólla honó mouka lage de óile, 10 kelas foribár honó mouka nái? Ehón aij foijjonto hé mouka accíl no, tóile UNICEF hoitó sádde ki añára mane process inor mazé, hinor mazé ham gorír, mani ham zodi ódde óite gile ítararé foribár cúzuk bebosta endilla gorí dibo. 10 kelas zodi añárar fuaindóttu foittó mone hoó dóile, endilla kemfor mazé honó mastor ókkolottu private system-e forá zane? Ehón 10 kelas eçé ehóno NGO mazé ehón forá no zar, kintu private system-or mazé zodi foribólla saá dóite gile, fua íbaye mani private hísabe forá zaibo, iskulor mazé aijjó foraibár aijjó mani bebosta no. Yar baade de honó college ar university zodi foribólla honó mouka asé né endilla? Ehón eçé héndilla honó mouka nái. Fua uggúattu zodi dóro añár boiyose zodi 22 bosóror mazé zodi añí grade 9 zodi céc goijjí dóite gile, añí zodi oinno kelas grade foittó sai dóite gile, eçé kemfor mazé héndilla honó university grade 10-or honó mouka nái, privately mani héndilla mouka óileyo asé de. Accha, accha, accha. Baire zaiyóre de honó foribólla héndilla honó mouka? Ji, baire zaiyóre honó foribálla, kintu kemfottú bair mikká zaiyóre honó foribálla héndilla honó cúzuk cúbida nái. Api miago. Api miago, api miago. Zeye pomuteye. Zeye pomuteye, zeye pomuteye. Cizo. Cizo, cizo. Aye pibri. Aye pibri, aye pibri. Eggúa iskulor mastorottú zani faijjí de mutabek, Rohingya kemfor mazé zeén niki fuainde fonná forer, etará adá kelasottú loiyóre 9 kelas, 10 kelas foijjonto foribólla mouka asé, baade ar college, university, higher levelor ziín fonná asé, iín foribólla kemfor mazé honó mouka nái. Fuain eddur foribá de boi táke, noóile honókkan tiucini goré, noóile honókkan sóoñri goré gúra mikká. Aziyar blog añára eddúror mazé hótom gorír. Añí acá gorí de onorá blog ibáttun Rohingyar zindigir babote bout kessú zani faijjó. Muúmikká aró endilla blog saibólla bóliyoré onorá entezar gorí táikko. Ar Zita TVr zibá niki Facebook page asé ar YouTube channel asé, like ar subscribe gorí raikko. Ar blog ibár hon part san onoráttu beggúnottu bála laiggé de, gom laiggé de, yían añáráre comment or mazé zanai diyó. Assalamu alaikum.